BELLA A TUTTI DA PORKMODZ Ollo Genna e Turi che sono molto bravi Nelle carestante ora me arano No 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 suizzi fail subito no Però non è colpa mia ma hanno spinto Andiamo rega dobbiamo arrivare in prima posizione Non so se ce la facciamo secondo me Arrivo ultimo Allora dai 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 cosa bisogna fare qua Non si sa Allora poi con le collisioni rega un casino Oh mio dio aspettate Mannaggia questi mannaggia Stavano tanto bene io No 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 Devo respawnare faccio prima la miglior cosa me sa Allora oh mio dio che è tutto sto traffico Levatevi qua rega apri una posizione Oh sto a portare in giro questo io Oddio mio Però il velo è che siamo tutti qua eh Nessuno ce l'ha fatta Dai sui se prendi velocità vado pure io Andiamo tutti E siamo tutti felici No rega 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 Oh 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 No rega non ce la fa bisogna andare più veloci Dai ce la possiamo fare C'è qualcuno che ce l'ha fatta Dimmi che sono invisibile No se era un po' più indietro il checkpoint si poteva fare Ma non si può fare No bella l'ologenna Allora rega qui non ci vuole bravura Ci vuole solo fortuna Ok no ci vuole pure bravura Però un pizzico di fortuna per passare Ci vuole anche tipo come adesso Oh chi è quello che va a 2000 Stiamo andando bene Sì sì rega perfetto Siamo in quarta posizione Andiamo Terza posizione Ma più che bene freniamo subito Ok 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 stava più all'alberello là Andiamo Andiamo poi sui E' buona come macchina però Ancora non mi convince più di tanto eh Ok adesso siamo in prima posizione Oddio le macchine vengono pure da questa parte Al momento mi beccavano Allora Andiamo Bella fede Speriamo di mantenerla questa prima posizione eh Speriamo proprio Eh rega questo mi ha scritto un po' Ma non mi posso leggere Allora Vai sui Vai sui Oh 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 Non voglio sbagliare Non devo sbagliare per niente Vai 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 Ok Vai anche qua Perfetto Ce l'abbiamo fatta Ho sbagliato all'ultimo Però ce l'abbiamo fatta Rimettiti bene Ok Andiamo Cosa aveva scritto? Non lo so rega mi dispiace Allora vediamo se ce la facciamo eh A leggere Quello che ha scritto Non lo so Allora Bella mi puoi salutare A me e Daniele Bella Miki e bella Daniele Ce l'abbiamo fatta a leggerlo Allora Vai sui Ok Pure lui Salutiamo anche a Tony Dai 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 Regà Stavolta credo che la prima posizione ce la facciamo Il secondo è Marco Davide Speriamo che non mi raggiunge Allora Vai sui Qua freniamo Perfetto Speriamo di non sbagliare nulla Non so neanche quanti giri ho settato Comunque in questo episodio se ne facciamo tre di gare Allora Vai sui Ok Non c'è neanche nessuno qua Vai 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 Cerchiamo di mantenere bene I wall ride Ok Vai giù Perfetto È andato tutto bene Dai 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 Proseguiamo A che giro siamo Aspettate che stavo sbagliando Ok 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 Vediamo a che giro siamo eh Ah è l'ultimo questo qua Che ho messo due giri Allora Vai sui Dai regà Dobbiamo mantenerla questa prima Uuu Uuu Me la so giocata Me la so giocata Prima posizione No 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 Ancora non se la siamo giocati Perché sono andato dritto Allora dai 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 Guarda dove stanno questi I più bravi c'ho dietro Lollo Genna Marco Davide e Turi Che sono bravissimi Nel regale stante Allora Andiamo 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 Dai sui per favore Levate te Levate Ok Vai Andiamo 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 Vai sui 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 Me la so giocata Eh niente regà Pecchiato Non so il perché Vedete Questa Progen Italy È buona Però Perde aderenza Come niente Mi sa eh Oh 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 Bisogna lasciare l'acceleratore Nel voleride regà Non andateci al massimo Se fate questa gara Perché se andate al massimo Perde aderenza Però Stiamo nel podio regà Va bene così Va benissimo Nonostante Quel fail Che sono andato dritto In un checkpoint Poi sono pure cascato Va più che bene Terza posizione Dai Allora L'importante è arrivare In tutte e tre le gare Che facciamo Almeno nel podio Dai andiamo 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 Vai sui Vai sui Se non sbagliamo Chi è che mi aspetta Vatta a prendere Sta posizione Ok regà Io concludo così Prossima gara Ok Nuova gara Siamo sempre le stesse persone Dell'altra gara Quindi sarà sempre difficile Siamo in undici Se non mi sbaglio Però regà Questa macchina Secondo me Non è così buona Fatemi sapere voi Nei commenti Perché Ha persa aderenza Oh Sui Guardalo Ha persa aderenza Nel wallride In un modo strano C'è una Uno Sairis Non avrebbe fatto così Secondo me E A parte questi Levati levati Ok Andiamo Non lo so regà A me Non mi sembra poi così tanto buona Poi Ditemi voi nei commenti Se l'avete provata In qualche gara stante Che è appena uscita Quest'auto Allora Pure l'ologenna C'ha l'auto Vediamo come gli va Anche a lui Freni Sui che qua c'è la scia Se non andiamo lunghi Ok Guarda il paletto Che mi tira l'ologenna Andiamo Guardalo che va Sui marciapiedi Per andare più veloce Sui nocittone Che poi è una cosa normale Non è eccitare Andiamo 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 Ok Io pure me vado Nei marciapiedi Ok Eccolo qua Un bel marciapiede Così andiamo Belli veloci Allora Andiamo Vai sui Vai sui Vai sui Ok Fino adesso Sembrerebbe Tutto ok No Sembrerebbe Ok Io lascio l'acceleratore Perché non si sa mai Con sta macchina Andà veloce In questi punti Non mi sembra il caso Chi è Chi è Chi è Chi è Ok Crimega Mamma mia De possino Crimega Allora No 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 regà No regà Ok Io sto fermo Perché avevo perso il controllo in aria Ok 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 Vi giuro Avevo perso il controllo E stavo andando giù Però siamo in prima posizione Allora Dopo ci facciamo pure qualche trick Dai Dai supera me Supera me Che c'è la scia No te supero pure io Andiamo Eccolo qua Me la prendiamo pure Una bella scia Anche se non mi conviene più di tanto superarlo Infatti lascio solo l'acceleratore e basta Ok Frena Sui Perfetto Andato meglio così Che l'abbiamo anche superato Mi recupera? No Allora Tanto come mi risupera in scia Dai sui Dai sui Vai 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 Ce la dobbiamo fare Almeno la prima posizione in questa gara Io la vorrei Allora qua Come al solito freniamo Perché siamo scia Ok Vai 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 Dobbiamo recuperare Grimeka Anche lui è bravissimo Allora Vai sui Ha la T20 lui eh Quindi è differente dalla Dalla Progen Io ho dovuto decelerare nel coso lì Perché c'avevo paura Ora prendo il marciapiede Vediamo se prendiamo più velocità C'è il petone lì Sì la velocità si vede che sta chiappa nel marciapiede Va sempre più veloce l'auto Chi è questo? Mio Dio Meno male che ho frenato Andiamo Vai sui Vai sui Dai che non devi sbagliare niente eh Ok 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 Rega tutto a posto eh Possiamo andare tranquilli Vai sui Vai Dai rega ce la dobbiamo fare eh Guarda rega io mi sparerei un trick tipo così Vediamo se riesco a atterrare bene Credo di sì eh Sì rega Perfetto Possiamo andare Eh non riesco a recuperare Grimeka Non lo so se ce la faccio Sta un bel po' avanti Se sbaglio in qualche punto lo supero Se no è tosta Se non sbaglia niente arriva primo Dai Devo vedere in qualche curva di fregarlo Tipo qua vediamo come frena lui Eh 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 Ha preso tipo lo spicolo là Io mi vedo qua per prendere più velocità possibile Ok Andiamo Dai che piano piano lo raggiungiamo eh Dai sui ce la devi fare Ce la devi fare Qua Dovevo frenare bene Aprendiamo la curva Molto bene Ok ok Non so che ho detto rega Sono concentrato Dai sui Dobbiamo prendere Un bel marciapiede Da qualche parte Un bel marciapiede Potevo prendere quello Però rega Non voglio rischiare che a volte A prendere i marciapiedi È ancora peggio Uno va fuori Ok L'unico marciapiede buono Qua in questa gara Diciamo è questo qua Da prendere Ok Andiamo Dovrebbe essere l'ultimo giro Questo se non mi sbaglio Guarda lì Guarda lì Oh mio dio Oh mio dio Allora vai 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 Speriamo che nessuno Oh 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 Aspettate che qua Oh mio dio Levate Checco Gaper Levate Levate Stiamo andando vicini Ok ok Ce l'abbiamo fatta Ecri Mega Ormai arriva primo eh Oh oh No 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 Rimettiti bene Ok ok rega Non voglio rischiare Faccio così Perfetto Tanta seconda posizione A terza No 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 Quello l'ha indoppiato Eh no rega Se siamo presi questa Seconda posizione Va più che bene Va bene Guardalo Prendila te Questa prima posizione Stai tra Oh bellissimo Ok Prossima gara Ok Ultima gara Siamo sempre le stesse persone Le storie ci saranno tutte e tre Di seguito queste chiare Però Questa qua Non c'era scritto progen C'era scritto Osairi 7 e 20 Non lo so rega Se la posso fare Questa gara Vi giuro Guardateli Guardateli Allora andiamo Dai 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 È la stessa parte di prima questa Però è un'altra gara Oh mio dio Prendiamo un po' di marciapiede così Li superiamo Oh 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 No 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 Sono rimasto trollato rega Mannaggia mio Mannaggia sti check point Io non Mi sbaglio sempre Vi giuro Allora andiamo Dai che Mi prendo la scia di questo Però Se non lagga Dai Dai Oh guardateli Oh oh Aspettate Ok Dai che stiamo recuperando un po' di posizioni Piano piano Noi andiamo tranquilli Che c'è frega Allora Oh Ha preso un bel palo quello Dai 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 Ok terza posizione Va più che bene Oh Grimegai Grazie mille Meno male che si è tirato indietro Vai Oh Regà Chi se l'aspettava Vai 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 Ok Ok regà Terza posizione Seconda Dai No perché Perché Ah regà se riparte da qua Allora Va bene Dai Me Me l'ho messo paura Vi giuro Vai sui Che poi è facilissimo Non so neanche io come ho fatto a sbagliare Oddio Come si fa sta cara Oh Emo Ho sbagliato No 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 Aspettate Aspettate Ok ok Oh Prendi il checkpoint Ok regà Terza posizione Ancora va più che bene Vediamo un po' Come sta messo qua Allora Prima è l'ologena Il secondo è Miki Che li dobbiamo superare Assolutamente Allora Vai sui Qua ha frenato un po' troppo Mi sa eh Allora vai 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 Però mi pare che anche l'ologena Ha la Progen Quindi bravissimo Si può fare anche con La Italy Questa gara Però Ho notato che Un pezzo non l'ha fatto Proprio guidato Se l'avete visto Ok Passiamo di qua Si Vai sui Vai Prendiamo qualche paletto Però non fa niente Dai che Ci stiamo avvicinando Al secondo eh Dai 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 Dobbiamo prendere qualche marciapiede Per forza Allora Ok prendiamo questo qua Ok adesso Oddio Oddio Non voglio sbagliare di nuovo qua Che mi trolla sempre Andiamo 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 Dai che il primo Non è così tanto avanti Lollocenna Dai che lo dobbiamo arare Lo dobbiamo arare subito Vai Ok ok va più che bene Allarghiamoci pure qua E qui potevo passare E qui potevo passare pure interno Vedete E' fatto apposta Sti checkpoint Così uno può passare qua Allora Mamma mia Sui Un mazzo Allora Andiamo Sto scherzando No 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 Sui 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 Vai tranquillo Vai tranquillo Che non succede niente Ok Va benissimo Non ci credo Non lo so se sto primo Vi giuro Non ho idea Allora Vai Ok Ok Qua regà Non l'ho capito a sta parte Sinceramente Forse è così Non lo so No sono Non sono primo Infatti Mi sembrava troppo bello No no Regà Sono primo Sono primo Vai suino Ok Ha sbagliato Lo genna Mi sa Eh si regà Ha sbagliato Allora Andiamo Cerchiamo di prendere Più velocità possibile Anzi Secondo me Dobbiamo andare Tranquilli Allora Vai E qua potevo passare pure Nel marciapiede Questa gara E' fatta apposta Regà Cioè Questi checkpoint Sono fatti apposta Andiamo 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 Ok Vai sui Vai sui Passiamo interni Si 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 Ce l'abbiamo fatta pure qua Vai Ok regà Stiamo a prendere tipo Troppa velocità Non potete capire La forza di passare Su sti marciapiedi Oh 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 Ok Andiamo Anche di qua regà Vai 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 sui Vai sui Oddio Qua regà Fregniamo Perfetto Va benissimo Andiamo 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 Oh Oh Guardalo Chi è quello Chi è stato Non si sa Andiamo Dai che ancora siamo Il primo No regà Ormai posso andare tranquillo Che sta molto indietro Mi pare Non lo genna Che è il secondo Oh Mi chavo visto Bisogna Girà Ok regà Guardate qua Si può passare anche così Perché c'è l'altro checkpoint E qui E qui conviene allargare E qui conviene allargare Comunque No regà Mi ha smandato Quindi non ho preso Tutta questa velocità Chi era quello Andiamo Dai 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 Non mi sbagliare Ok Vai sui Vai sui Vai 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 Ok Anche qua No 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 regà No Eccolo qua Lollogenna Mannaggia Lollogenna Andiamo Dai Ce la possiamo fare a superarlo E se lui sbaglia qualcosa No dai Vi auguro di non sbagliare Per carità Allora Vai sui Vai sui Perfetto Io ho sbagliato Alla regà purtroppo Non lo so perché Vai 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 Oh Stavo quasi sbagliando Sbagliato pure Lollogenna Si Aveva sbagliato anche lui Lollogenna Scrivimi nei commenti Com'è quest'auto Perché E' buona Però Vi giuro regà Non Mi piace di più La D20 Rosairis Ancora Non lo so Forse bisogna abituarsi Meglio della truffata E nero forse Perché io quella Non la sopporto Nega restante Vi giuro Non mi piace Scivola troppo Allora Vai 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 Questa gara Ormai E' in prima posizione Si spera Non so neanche Quanti giri ho messo Tre ore che sto a girare Allora vai Vai Ok regà E' finita E' finita La gara Ok regà Arrivato Lollogenna Io gliela devo regalare Questa prima posizione Vai a concludere Vai a concludere Dai No regà Gliela voglio regalare a lui Questa prima posizione Dai Sui Vieni qua Vieni qua Prenditela te Prenditela te subito No niente Niente Non vuole darmela a me Comunque sia Concludiamo Se vi sono piaciute Queste gare stunt Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitevi su instagram Saluti Questi suini Bello Prenditela te subito Mi piace Prenditela te abominu Mi piace Prenditela te senti Prenditela te abominu Hoi Prenditela te subito Eri